الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي ولا اعتصامي ولا قدرتي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله أحمده نحمده نستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم الذي نزل على خير الأنام: بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. صدق الله صدق الله. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الخلق خلق حسن. صدق رسول الله فيما قال. جماعة هجا ev ayeta hat û xwend Xwedê Teala wesfê pêxember methêwî daya. Ji xeynî vê ayetê di gelek ayetê vî Quranê de jî Xwedê Teala wesf û pesn û methê wî daye bi exlaqê wî, bi gotinê wî xweş, bi rêberîtiya wî na, bi lêbihîtina wî na, bi hevatiya wî xweş. Muhammed aleyhissalatu vesselam rehberê mexlûqa ya, ne ê Musulmana tenê ya. Dînê Muhammed dînê İslamiyetiyê ya, ne dînê Muhammed tenê, dînê cemî'ê pêxembera dînê İslamiyetê ya. Çiqa pêxemberê hatine ser wecihê dünyayê ev dua kirina: Rabbi tewaffeni musliman velhaqni bis-salihin. Ya Rabbi tu me Musulman bimrênî, bi emelekî salih tu me bênî huzûra xwe. Bi emelekî salih. Emelê salih çi ya? Ew emelê ku mirov ji bo razîbûna Xwedê bikî. Ne ji bo menfaeta dünyayê, ne ji bo siyasetê, ne ji bo xelk pesnê mirov bidî, ne ji bo riyakariyê, ne ji bo siyasetê, ne ji bo hesabê qerêj. Bes ji bo Xwedê. Tiştê mirov bikî çi ya? Navê wê emelê salih. ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. ای بخوازی لخدای خوا بروکی سپی راست وری بلا عملك صالح بکی. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. برات عبادت خودجی شریک ارتاقش خودی را چی نکی، یعنی براش کثیر عبادت نکی. او عبادتا کجبونی خلق تصنیر مرول بدی، خلق بحثان مرول بکی، ببجی فلان کس شو جامعه، فلان کس حالو کرد، فلان کس حالو کرد، جبون وی هاوی عبادتی بکی. او نابی وی عبادتی عبادت شرکیه، نجبون خودیا. روژا قیامت جی خودی جرد بجی هارا خیرا و عبادت تشکیره کریه خیرا وجی جواب خازا. بله جماعت هجا خدای تعالی سورة فتح تا آیت داوید بجی وقت وصف پیغمبر متحوید دی حالو بجی: محمد رسول الله والذین معه. محمد قاصد خدای او پیرا اشداء على الكفار رحماء بينهم. لهمبر كافرة، لهمبر دجمنا شدتلی بون، میر بون، میر خاص بون، جسور بون، سره خو نتواندن، جبانی منفعتا، جبانی حساب پیسک خو که نتکن. اما رحماء بينهم جهدورا جيكي مرحمت بون، بحرمت بون، بتواضع بون، بتواضع بون. اسلامیت دین اسلام خود تعالی نازلی سر وجه عرضه کریا جبانی حضورا بشری تبی، جبانی برکمال عصایش کائناتیا. لکل مرا دنیای خوشیتی، حضور، عدالت، راستی هبی مسلمانتی ودری هیا. لکل مرا دنیای، لکل مرا دنیای قتل، فجور، ضرر، زنا، فایز. Tiştê ne layiqî rûmeta însan hebî, li wê dilê muslimanetî tune ye. Dixwazî ehlê wî bere hemû hecî bin, hemû birêh bin, hemû bi kum bin, hemû bi şaşik bin. Fêde nakî. Muslimanî bi dev nabe, bi rûh û kum û şaşikê qet çênabe. Muslimanetî dînê Xwedê ya. Muslimanetî dînê îxlasê ya. Dînê wekevîtiyê ya, dînê biratiyê ya, dînê edaletê ya, dînê xweşîtiyê ya. Li ku dera dinyayê xweşîtî, edaletî hebî, bizanibin li wê derê muslimanetî heya. Belê, exlaqê muslimanetiyê Li temamê dinyayê bela bûya. Roj bi roj, roj bi roj zêde dibî. Ema malesef îro halî hazir em dimerîzênin hinek însanê me ku mensûbê îslamiyetiyê ne, ji ber ku ser navê îslamiyetiyê xerabûnê, exlaqsizî, bêtebîetî, bêedaletiyê dikin, însan ji muslumanetiyê sar bûna. Însan ji muslumanetiyê bi dûr ketina. Ev ne sûcê muslumanetiyê ya, sûcê me ya. Gere em jî kê hesabê xwe bikin, em jî em xwe jî nas bikin, em Rebbê xwe nas bikin. Men errefe nefsehu feqed errefe Rebbehu. Vê gotina min jî ji bîra nekin. Ew kesê xwe nas bikî, Xwedayê xwe nas kiriya. Ew kesê xwe nas nekî, Xweda jî nas nekiriye. Naskirin te çilo xwe nas bikî, tê zanibî ji bo çi tu hatî dinyayê. Ji bo çi tu hatî dinyayê, tu ji ku hatî? Te ji vê dinyayê tê herî ku derê? Tê herî ku derê? Çûna te ber ku derê veya? Di pêşeroja te de jiyaneke gelekî dirêj, jiyaneke ku xelas nabî heya. Jiyana dinyayê gelekî kin a, xewnek a. Ve filan kes ya wefat kir, emrê wî çend sal bû? Ev 50 bû, 60 bû, 70 bû. Bera sed sal bî. Herin ji kalekî sed salî bipirsin, te çi ji dinyayê fehm kir? Wê bêjî wela weke îro ya. Ema jiyana axretê ne wilo ya. Jiyana axretê ne sed sal a, ne hezar sal a, ne milyon sal a, ne jî trilyon sal a. Li wê gorê hesabê axreta xwe bikin. Li wê gorê zatê xwe hazir bikin, li wê gorê emelê xwe salih hazir bikin. Nebbehni Allah ve iyyakum an nevmetil gafilin, Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bikî, me li bin lîwa û sencaqa pêxember heşr bikî. Pêxemberê me dibêje aleyhissalatu vesselam, Inne ehsenel xulqi xulqul hesenî, Em tiştê baş ku Xwedê afirandiya exlaqê baş e. Em xwe bielmêne exlaqê baş, Xwedê ji we razî bê û Xwedê Teala duayê we, îbadeta we teva qebûl bikî. Amîn. Nebahî Allah ve iyyakum an ni'metil ghafilin.